Kaj? Stari, no. Je lepo, a ne? Je zelo lepo. A veste, kje sem bil? Ti si vse čez oder. Pred odrom sem bil. 3 metri pred odrom sem bil. Stari, na odru sem bil. Na odru. Znaš pokazal jutr, ne danes, jutr. Še boljš kot na odru. V nebesih sem bil. Pa dejansko je tako, ne da imam... Stari, ne. Nehaj, Elvis, stop. Nič se ne vidi, palček, nič se ne vidi, nažalost. Nič se ne vidi. Pretemno je. Kaj se dogaja? Kaj se dogaja? A?